Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Dendon Channel. Di sini saya akan memberikan tutorial yang kedua untuk merekam internal shot Android menggunakan Audacity. Jadi di tutorial yang pertama itu sepertinya susah dipahami dan masih banyak yang belum bisa mempraktekkannya. Jadi saya akan membuat tutorial yang kedua. Semoga tutorial yang kedua ini lebih jelas dan dapat dimengerti oleh teman-teman sekalian. Baiklah, untuk yang bahan yang kita siapkan, tentunya laptop yang sudah diinstal dengan aplikasi Audacity. Dan yang kedua adalah ini, kabel aux seperti ini ya. Ini ujung dan ujung satunya lagi sama ya. Jadi yang nanti kita pasang adalah di Android dan di laptop yang saya gunakan. Baiklah, kita langsung aja ke tutorialnya. Baiklah teman-teman, pasang ujungnya kabel aux satunya di Android dan pasang yang satunya lagi di sini. Ini adalah port untuk mic ya. Jadi kalau di PC itu ada yang warna hijau, ada yang warna merah. Nah, kalian masukkan untuk yang di warna merah. Setelah terpasang, kalian siapkan aplikasi yang akan kalian record. The perfect combination of might and magic. Welcome to my castle, my friend. All shall perish by my sword. Love and hope are the two greatest inventions. Setelah selesai merekam internal audio Android, kita akan ekspor atau kita simpan audionya tersebut dengan tipe MP3. Nah, caranya klik file, terus ekspor, pilih MP3. Nah, untuk MP3 ini kita karena akan melakukan editing di KineMaster, sedangkan di KineMaster itu yang support adalah file MP3. Jadi kita save di file MP3.
File MP3 yang sudah kita ekspor tadi, kita akan kopikan ke dalam HP kita untuk diedit di KineMaster. Baiklah teman-teman, di sini kita udah masuk ke dalam sesi penggabungan menggunakan KineMaster. Baiklah, kita akan buat projectnya. Pertama, pilih empty project. Lalu di sini kita pilih media browser. Kita pilih recording yang kita gunakan menggunakan DAW recorder tadi. Jadi di sini kita coba ini. Baiklah, untuk teman-teman, karena di sini kita menggunakan DAW recorder, otomatis untuk perekaman eksternal yang ada di mic itu, suara-suara bunyi jangkrik, bunyi apa itu akan kerekod. Jadi kita akan hilangin suara di sininya dengan cara klik pada layar video, terus ada gambar volume sebelah kanan ini, klik ini tuh kita turunin sampai 100%, sampai 0% ya, dari 100 sampai 0%. Terus klik tanda centang atau checklist ini. Nah, terus kita akan tambahkan audionya. Audio yang kita sudah rekam menggunakan Audacity. Baiklah, klik audio, terus folder, kita pilih folder ya, karena saya setnya di folder. Kita pilih di sini folder YouTube karena saya menyimpannya di folder YouTube. Oke, kita tambahkan langsung. Di sini kita akan mencoba apakah suaranya itu udah pas atau belum. Sepertinya belum ya, karena saya itu nggak bareng mencetnya untuk recording. Telat ya, jadi kita akan kurangin pada audionya. Kita kurangin depannya agar lebih cepat. Oke, pertama kita klik layar pada audionya, terus kita pilih bawah ini trim or split. Kita pilih tanda gunting ini ya. Nah, kita majuin sekitar 2 detik, 2,1 detik ya. Terus kita potong. Jadi kita pilih yang trim to left of playhead. Jadi potong yang sebelah kiri. Kita potong yang sebelah kiri ya. Kita potong. Oke. Setelah itu klik tanda centang. Baiklah, kita majuin audionya. Kita coba play lagi. Di sini udah pas banget suaranya. Baiklah, untuk suara yang terakhir kita hilangkan aja ya, karena tidak ada videonya.
Baiklah, jika sudah seperti ini teman-teman, kita akan ekspor, kita akan simpan filenya dengan cara ini ya, klik yang tanda bagikan ini di sebelah kiri di atas gear itu ya, klik. Nah, di sini nanti ada pilihannya save video to gallery. Oke, jadi kita langsung aja save video to gallery. Di sini saya akan nge-save-nya untuk high definition ya, karena kalau udah low nggak bisa di high-in, tapi kalau high masih bisa di low-in nanti. Oke teman-teman, saya akan simpan. Kita tunggu aja sampai ekspornya dan exporting projectnya ini selesai, sekitar 2 menit. The perfect combination of might and magic. Welcome to my castle, my friend. All shall perish by my sword. Love and hope are the two greatest inventions.